Tabuk social media ni jugo borok photo bujangani selfie nanani tai reels video snamnani amte hani porti busuk soking tong chung omo jotono nugu borok khorsa khuruksu amte hai jesik soking tongo je borok selfie nanani photo bujangnani jorao borok boni gana gini tamo ngoi tong boni gana gini tamo bipod tong tamo gothono gothi thangman amte haimeu wanchuke kare borok bongni reels video snamnani photo budang tai selfie nama jagano mokno ongoi tongo amte hanya kaisa viral video tabuk social media ni bisingtwi viral ongoi thangka omo ongkha bwrwi khoroksa selfie naitongmani selfie naitongma jorano ukultwi chibuk khoro kaisa bini yakung gana tekhai malai phaikya bo jefru selfie nana hinui bini yakungno phaka khayo a phaka jaga tunyo chibuk bini yakung tola tekhai lai thangka jefru social media o video ma pili kase phayo apura simino viral ongjak o video hingkai chung viral video ni sakubui saimangka omo ongka Singapore ni hinui Singapore ni kaisa jaga no opathimu pathikhanai chung social media ni bisingtwi saimangka hingkai jodi no o chibuk ni sakao o bwrwi yakung kafir sakai tamo bipod ungkhumo chung jotono saimano hingkai baga kaham wngma bai o chibuk bono kuno khayawui bo bini lama naitugui bini lama twi malai thangka hingkai paithoka amsukong sanai Kendro ani video no chajakhay like subscribe share khadim de hete katal video rok manani